Mayap a abak pu kekatamu ngan, Miyerkules, Miyerkules ning kawalu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa reng makasyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumot, ning Pa Toong, para king kaladuan nang Jose Senior and Junior, Antonio Iluminada, Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatorio. Palakpakan mu pu. Ari, bansang iliwi, taung mepili, kayang kewani, pusal na ning yatu, bang kaya munye, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Sisian tala pu ring katang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginu, kapamilatan ning mabie at alang angga mung amanu, manga keng pasibayu, at ing kekang Anak, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinatang ka bang e pasuyu, nune bang sumuyu at midaun king bie para king pangayatbus ning dakal. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, tune ka pin mapagal at talasuyu, marangal at talasuyu, at nakang sablang tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e kukupas, pakiramdaman mu la reng panigapu mi, ilisya mu kami king panganib at ipagkalub mu ing sabla ming pamangailangan, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Uling balu yu na nung nanu ing meging bayad ning pangatimawa yu ketang bie alang kabaldugan a amana yu karing kekong pipunpunan. Ing meging bayad na e ya metung a bage a malyaring milako ulaga, antimo ing gintu o ing pilak. Mitimawa kayu king alang kasing ulagang sakripisyu nang Kristo, a mengaring metung a biserong tupang alang dungis o nanumang kapintasan. Pinili na ning Dios bayu pa melalang ing yatu, at mipakilala ya king panaun a kasalukuyan, alang-alang kekayu. King kapamilatan na, maniwala ko king Dios a pepasubling mie keya at pepaligaya keya. Inya ing kasalpantayanan yu at kapanaligan makapamisan ngan king Dios. Ngening ikua yung melinis ing kapamilatan ning pamatupad yu king katutuan, at ikua yung mikatapat a lugud karing kapatad yu king kasalpantayanan, manatili ko sang mikakalugud kambe ning kabilugan yung pusu. Pablasang kapamilatan ning mabie at alang anggang amanu ning Dios, mibait kong pasibayu, antimong anak ning pengaring alang kamatayan, at e king pengaring ating kamatayan. Antimo ing sasabian ning kasulatan, deng sablang tau mengari la king dikut king parang, at ing sablang kamalan da mengari mu king sampaga na. Ing dikut lalangi, at ding sampaga na mangatanggal la. Dapot ing amanu ning Ginu manatili kapilan man. Iting amanu ya ing mayap a balita a mipanaral kekayu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Zion. Ya ing patabe karing kekang pasbul, at keya lang panuanan ding kekang anak. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ya ing babie kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigu karin na ka pakabsian. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Papabal na ing amanu na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akilala ring keyang kautusan. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Talakad tamu pu't parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ausan da kung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, atilu king dalan paukyat Jerusalem, mumuna i Jesus kareng alagad na. Ding alagad mitmu lang kapikakunuan, at ding taung tutuki keya, tatakut no man. Minsan pa, kewa ni nong Jesus ding 12 alagad at sinabi na, "Lawen yu," ngana karela, "ing Anak nang Tau miyabie ya kareng pamuntuk da ring saserdote at kareng eskriba, atulan deng mate, at ibie re kareng pagano. Deti panyunu re, pagluran de, at pamatbatan de, at patan de, dapot kaybat na ning atlung aldo subli yang mie." Linapit ya kang Jesus i Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at ngara, "Maestro, atin keng buring aduan keka." "Nanu ing buri yung aduan kanaku?" nganang kinutang karela. Pekibat la, "Nung lukluk na ka king maligayang kayarian mu, ipagkalub mu sa ing pangalukluk keng mingatba keka." Sinabi nang Jesus karela, "E yu balu ing aduan yu. a pibata yu kaya ing kasakitan a pibatan ku? Malyari ko kayang pabinyag a kalupa na ning binyag a pabinyag na kanaku? Malyari kami, nganang mekibat. Sinabi nang Jesus karela, ing kasakitan a pibatan ku tune pin pibatan yu, at ing pibatan ku tune pin pibatan yu, at mabinyag kayu king binyag a ikakabinyag ku. Dapot ala kung upayang mamili nung ninu ing magbili king dane kung wanan o king dane kung kaili. Ding luklukan a sabian yu, a sadya no ning Dios para karing pinili nang lukluk kareti. Inyang dimdam da reng 10 alagad iti, mimua la kari Santiago at Juan. Uli nita, pepalapitan no ngan Jesus keya at ngana, baluan yu king ding paganu giginuan do reng bibilang dang pamuntuk da, at ding mamuntukan ila reng magpapamintu kekayu, e makanyan. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, maging talasuyu ya kareng aliwa. Nung ing metung kekayu buri nang maging mumuna, maging alipan ne ring sabla. Uling agya ing Anak ning Tau e dinatang bang pasuyu, nune bang sumuyu, at idaun ing bie na king pangayatbus da ring dakal. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ibalik tana king ordinaryung panaun, kaya pu maka-green tana pu ampo ing altar, kaya pu iting makabang ordinaryung panaun a pagselebra ning kekatamung Santa Iglesia. Siguru pu manalbe kayung balita na bengi. Mig-walk out la reng pung aliwang senador. Bakit kanu mig-walk out la? E la mikasundu keta pung karerang rulings. At nanu wari ing pinuntu dang rulings? Na reng aliwang absent a senator, pwede lang bumoto o kaya pwede lang makipag-discussion na online. At kanita, e la mebisa reng aliwa. Nung lalawen tamu pu, matas a posisyun den e king gobyernu. At binoto tala, at pepaboto la, balang magsilbi kekatamu. Palage yu pu magsilbi la? Palage yu daramdaman yu pamagsilbi da? Na? Aku pu e ku daramdaman ing pamagsilbi da. Kasi lang mipapate. Ne? Makalungkut ne. Bilang metung a Pilipinu, reng ausan tamung honorable, nang karelang isipan, pansariling kapakanan. Kaya potang pansariling kapakanan, nang malilyari, mipapate. O. Makanyan mu naman ing milyari kareng apostol na ning Ginu tang Jesucristo king kekatang ebanghelyu ngeni. Bakit? Kasi reng adua nang apostol, i Santiago ampo i Juan, linapit la kaya at sinabi da, "Ginu," ngana, "potang datang na king kayarian mu, ilukluk mu na kami king dane mung wanan at dane mung kaile." At kanita, nganing Ginu karela, "Aliwa ya ku," nganing, "milukluk kekayu king dane kung wanan ampong dane kung kaili. Nune, ing Ibpa kung atsu banua." At ngana, "Dinatang ku keti king yatu bang e pasuyu, nune ba kung sumuyu." Kaya pu, ing pamigmarangal king Ginu tang Jesucristo, yapin ing kasuyuan. Neng kai kasi itamu makabase ta king posisyun e. Agyang naman king pisamban e. Neng kai potang makaposisyun ka, buri mu somebody ka. Ne? Pero, king pisamban e makanyan. Nune, potang makaposisyun ka, dapat sumuyu ka. Kaya reng makaposisyun king pisamban, ausan tarang servant leaders. Bayu maging leader, dapat Kekatamung ebanghelyu ngana, apibata yu kaya ing kasakitan a ipabatan ku? Apibata yu kaya na yaku lapastanganan da ku reng eskriba ampong Pariseo ampo reng makatua ning balen, uling king kanakung kasuyuan? Ne? Kaya nung lalawen tamu pu ing kasuyuan, e mayan. Gawa kang mayap, atin lang sabian marok keka. Gawa kang marok, makanyan mu naman. Ne? Kaya king kilub ning pisamban, neng kai, susuyu na ka, potang kai, aliwa la para sabian da. At deng sasabi, aliwa naman detang tau, aliwa naman retang lulub pisamban. Ne? O kaya reng sasabi, ila pin deng mismung kilub pisamban. Kaya pu, parti ne ning kekatamu pung kasuyuan, yapin itang dumalang kang kasakitan. Uling ing Ginu tang Jesucristo, iti ing kayang delanan. At iti ing padala na kareng kayang apostol. At iti parti ne ning kasuyuan, ba kang mirangal aliwa kareng tau, ba kang mirangal king Dios. Kaya ing sinabi na, aliwa yaku ing lukluk kekayu king dane yung wanan o dane yung kaili. Nune ing Ibpa kung atsu banua, yang milukluk kekayu karin. Uling ing Dios, ya mu ing mamie kekatamu keting gantimpalang a iti nung itamu tune tamung susuyu. Kaya, e pu karangalan ing dapat tang pantunan, nune ing kasuyuan ing kekatamung pantunan, at itamu maging marangal tamu king arapan na ning Dios. Talakad tamu. Ilapit tala ing rekatang kayadwanan king Ginu, dapot e sa kalupa di Santiago ampo i Juan, aduan tamu ing sau bang makasuyu kareng aliwa at mibibie king kabanalan, at ngatang manalangin, Anak ning tau a dinatang bang sumuyu, pakiramdaman mu kami. Tangan pu. Anak ning tau a dinatang bang sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para kareng mumugit king gobyerno, e ra sa kakalingwan king ing tune karangalan atyu king pamanyuyu kareng memalen, at alayu king ila palawe lang antimong Ginu kareng karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau a dinatang bang sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para kareng daralan kasakitan, atalastas da sa king karelang pamagdusa, malyari rang gawan dalan papunta king tagumpe, antimo ing depatan nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau a dinatang bang sumuyu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, mipamisan sa king Dios ing kekatang kasalpantayanan at kapanaligan, ngening balu ta na ing bayad ning kekatang pangayatbus. Ipanalangin ta king Ginu. Anak ning tau a dinatang bang sumuyu, pakiramdaman mu kami. Abe tala king katang panalangin, deng pung kapasalamatan da di Richard Chona Yumul, Ian Impagapi Toong, ing kaladwa nang Jose Antonio Roman Senior Junior, Iluminada, Juanita ampo i Eliandra, panalangin tala king Ginu. Anak a dinatang bang sumuyu, pakiramdaman mu kami. Aduan tamu pu ing kekatang sariling kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ing bugtung mung Anak, binye neng mitimawa kami king keyang alang anggang sakripisyu, king kapamilatan na tumibe la sana ring kasalpantayanan mi keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Balu kang anak mu, diang ngeni. Puri ing Dios, metus kaluban kayang kayapan king paragitang buhay. Puri ing Dios. Karelang yayampak, bunga ning pagkaisip at lugud, gawa. Puri ing Dios, metus kaluban paragitang buhay. Ay ning Anak mu, uling balu mitutula malungkot, gawan mung karapat-dapat tanggapan mu, Ginu. Puri ing Dios. Metus kaluban. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, balikdan mu sanang mitmung lugud ing kekaming kasayuan, tanggapan mu reting ain a darala mi, ausapan mu keng sumulung king lugud Kristiano. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan, panayan mu ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang ketang mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami king talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu na ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu bang miganap ya king lugud. Kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku pabie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikabus mu ing amanu mu, kumayap na ku. Daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo. Sumangkay mu pu ita pu. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sana ing pakayap mung lugud, ikabus na kami, king kasalanan at tairan na ke king dalan painturu keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan ya pa ing tutu ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing misa midaun ne, meta na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a yabak. Mayap a